beat. Chai! Did you what? Buy your made in Naija falling shoe, yeah. Buy your made in. Come back. Customer. How far now? Chai! Buy your made in Naija falling shoe, yeah. Original. Ah, my customer, no mind that. Only level Aba made. Jesus! Which one? Nah, yeah. I like this one though. Chai! Confirm shoe na confirm. Chai! Yeah, made in foreign shoe. Just talk the price. Talk the price. Nah, but reason the shoe first. Shey you wear am. Na 5K. No need to call price for you. Never see anything. Never see anything. Buy and register your foreign shoe here. Your foreign shoe here. Your made in Naija foreign shoe here. Ah, my customer, how far? Hey! Ayé mi, tèmi bá mi. You know say you be my guy now. Give me 10,000. Yes, so 10,000. Come, I'll give you 5,000. Boy, wetin dey do you? Hey! Allow my customer to buy market. Wetin dey worry you? 5,000. Italian, better shoe. Hey! Customer, come buy. Ah, customer, customer. How far now? Chai! No problem. Continue. How much? Na 5,000. Na 5,000. You know say you be my guy. Yes, na I no fit call price for you. I know that kind. Come get am 3,000. Boy, oh boy, shut up! Shut up! 3,000. Shut up! Ah, customer, come. Apostle, we hear of this. Mind this guy. Come, come. Na five. Just dey, hey, my brother, how far now? You wan buy shoe? Eh, this one now. Confirm o, you be better person. Check am well, shey you see am? Yeah, yeah, Ajamid. Na so, 2,000. 2,000, yes, 2,000. 2,000. Yes, o, 2,000. Come get am 1,000. 1,000. Hey! Wetin I do you for this life? Customer, come, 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 come. No mind this guy. See, change the cut price. I go sell am. Come, come. No mind. Wait, wait. Oh boy, oh boy, I go come now. Come collect, come collect 500. Eh? 500, 500, 500. 500. Just anywhere wey you want for here. Just collect. Jesus! You know what I need to tell you? Come, come, come. No, Italian, no, bros, bros, come, wait, wait. Come, come. 100 naira, 100 naira. 100 naira, 100 naira. Buy your shoe for free. Jesus is Lord! Collect for free. Anyone wey you want, get am for free. Ah, for free. Oh boy, get mind dey pursue my customer. Once I will give you for free. I'll hit you with this one and expose this.